des muses. Sur le mont Hymette, je ne fus jamais nourrisson. Pour Jeanne, Lise ou Guillemette, je chante clair comme Pinson. Et tout franc, voilà ma façon. Si je marque une préférence, c'est pour la fillette au cresson. Je suis un oisillon de France. Le berger des troupeaux d'Admette ne m'aura pas pour les chansons. Il me suffit qu'on me permette de volter au vert buisson. J'annonce de loin la moisson. Je parle aux humbles d'espérance. Naïf, à peine polisson. Je suis un oisillon de France. Mon cœur flambe comme allumette. Pour qui veut me prendre à rançon. C'est la plus charmante flammette. J'ai, sur l'arbre de Robinson, dégoisé plus d'une chanson. Ma foi, vive l'intempérance. Le vin clairet, le saucisson. Je suis un oisillon de France. Prince, écoutez, un bon garçon, très goûté d'Anatole France, et retenez bien ma leçon. Je suis un oisillon de France. Bien qu'aujourd'hui rose est un chapeau bleu, ce temps est morose, comme un vieil hébreu. Le fesse Mathieu, qui toujours tracasse, jacasse, fricasse. Rions donc un peu. Mon Dieu, que de prose, que d'eau, sacre bleu, chlorose ou névrose, et pas de milieu. Comme Richelieu, on a Germain Casse. En fait de bocasse. Rions donc un peu. En bas de la Creuse, sur mon embérieux, j'ai vu le ciel rose et la plaine en feu. Ici, mon neveu, chacun a vocasse, en vrai ma décasse. Rions donc un peu. La vie est cocasse, pauvre je, et rose et bécasse. Rions donc un peu. Sur la littérature, il souffle un mauvais vent. Tous les gens d'écriture ont la tête à l'évent. Moi, comme en son couvent, un cordelier modeste, je rêvasse en buvant. Je me fiche du reste. Près d'une créature, dès le soleil levant, manger une friture sous un petit auvent. N'est-ce pas émouvant? Si j'ai la jambe leste, je suis assez savant. Je me fiche du reste. L'ambition torture. L'amour est décevant. Par bonheur, la nature est toujours là, rêvant. Et je suis son fervent. Ses yeux d'un bleu céleste m'ont ébloui souvent. Je me fiche du reste. Prince de Bénévent, ce monde est une peste. Bah, je suis bon vivant. Je me fiche du reste. Au long des sentiers fleuris, avec ma petite muse, j'aime aller loin de Paris, essayer ma cornemuse. Je paresse, flâne et muse, bavarde, philosophant, la moindre chose m'amuse.
Le poète est un enfant. Qu'elle voudrait être au colibri d'avoir la science infuse. Nul besoin, pour être gris, de vieux vin de Syracuse. Si l'on veut que j'arquebuse, ou sonne de l'olifant. Non, monsieur, je me récuse. Le poète est un enfant. Mais quel est ce malappris, ce monstre à face qu'amuse, qui me lorgne avec mépris? Le monde? Ah, bah, je l'excuse. J'aime avoir ses yeux de buse, ses larges pieds d'éléphant. Je ris de sa grosse ruse. Le poète est un enfant. Prince, si je ne m'abuse, moi de triomphant. Allons quand même à Vaucluse. Le poète est un enfant. Quand je me trouvais tout à coup, l'autre soir, en face de Rose, je ne fus pas ému beaucoup. Et pourtant cette bouche rose, ne rien dire eût été morose, ne rien tenter, le fait d'un loup. Que demandai-je? Oh, pas grand-chose, une fleurette, et voilà tout. Hélas, je n'ai pas grand bagou, je suis modeste, un peu pour cause. Philosophie n'est pas mon goût, je n'entends rien au grandiose. Quand je veux aller à Formose, toujours je m'arrête à Saint-Cloud. Que me faut-il, à peine éclose? Une fleurette, et voilà tout. Je ne serai pas marabout, je ne verrai pas le potos. Ma petite veine est à bout, il me faudrait écrire en prose. Et c'est réservé, je suppose, aux héritiers d'Edmond About. Toucher au laurier? Non, je n'ose. Une fleurette, et voilà tout. Je renonce à l'apothéose, mais qu'on me donne au soleil d'août, pourvu qu'un papillon s'y pose, une fleurette, et voilà tout. Il a vraiment bien prêché, le bon père Malbranche, et j'en ai le cœur touché. Arrive ça, ma pervenche. Et répond, surtout sois franche. Dis, veux-tu qu'à Montfermeil, nous allions faire, dimanche, un déjeuner de soleil? C'est toi, mon joli péché, ma défaite et ma revanche. Tu vois, moi, tout craché, Don Quichotte de la Manche. Que de bon pain sur la planche. Dors, sur ton léger sommeil. Mon léger désir se penche. Un déjeuner de soleil. Hélas, j'en suis bien fâché. Un beau jour tout se démanche. L'amour vite effarouché fuit au bois et s'y retranche. Ami, gare à l'avalanche. La jeunesse, à son éveil, n'est que l'oiseau sur la branche. Un déjeuner de soleil. Qu'est-ce donc que ta gorge blanche, princesse au corps non pareil, et tes cheveux sur la hanche? Un déjeuner de soleil. Parmi les faux semblants,
dans la mêlée humaine, je m'en vais, bras ballants, où l'amour me promène. Parfois fou de Germaine, quelquefois un peu féru de Philomène, à la grâce de Dieu. Quand je vois les bas blancs d'une fillette amène, il me vient des élans d'ardents catéchumènes. Mais toute une semaine, je m'amuse à ce jeu, bizarre phénomène, à la grâce de Dieu. Qu'on se batte les flancs pour conquérir Chimène, j'ai des us excellents, au poulard du Maine, ma cousine Germaine. Un prêt sous le ciel bleu, voilà mon vrai domaine, dans la grâce de Dieu. Toi, grande Melpomène, écoute cet aveu, j'ai l'âme pure amène, à la grâce de Dieu. Qui rend l'âme franche et le cœur content. Sur la verte branche, qui va voltant, saute lent, chantant, toute la nuitée. N'est-ce pas pourtant, l'oiselle enchantée? Sur la plaine blanche, au ciel éclatant, la lune se penche. On la voit flottant, du bois à l'étang. Le bel Aristée rêve en écoutant, l'oiselle enchantée. Crin-crin du dimanche, vite, on vous attend. Voici la revanche. Gai, tambour battant. Plus un impotent, plus une édentée. Sitôt qu'on entend l'oiselle enchantée. Vous que j'aime tant, princesse futée, l'aurais-je un instant? L'oiselle enchantée. Une rose à son bas volet, quelques lilas et mille tresse. La dame du rossignolet vient d'arriver à Bourg-en-Bresse. Et soudain, sans qu'il y paraisse, tout fleurit. Il n'est cœur si là qui ne se rouvre à la tendresse. Vive la rose et le lilas. Dame, écoutez votre valet. Souffrez un peu qu'on vous caresse. Dit Gaspard, le beau Marjolais, à Marion qui se redresse. Élise n'est plus si tigresse, elle a vu le grand Nicolas, son air de langueur l'intéresse. Vive la rose et le lilas. Jeannot qui s'en allait se lait, tout pleurant, le cœur en détresse, joue aujourd'hui du flageolet, en l'honneur de l'enchanteresse. Diantre, c'est l'heure d'allégresse. Voici le moment des galas et des propos de haute grâce. Vive la rose et le lilas. Qu'on m'aille quérir ma maîtresse. Et pas besoin de falbala. Cite-lui surtout que ça presse. Vive la rose et le lilas. Il est venu pour me voir. Trois messieurs du ministère. Ils auraient voulu savoir. Mais chut, chut, motus, mystère. Dieu merci, je sais me taire. Je leur dis d'un ton poli que vous êtes terre à terre. Allons vite au bois joli. On ne saurait tout avoir et j'ai peu de caractère. Il n'est pas en mon pouvoir d'être un monsieur trop austère.
lorsque sur un commentaire on a longuement pâli, ça ne vaut pas un clistère. Allons vite au bois joli. Du moindre bateau la voir, je ne suis commanditaire. Je bois au vieil abreuvoir. Ah, pauvre célibataire. Mes amis, mon inventaire, sera bientôt établi. 3 chapeaux à la patère. Allons vite au bois joli. Qu'en dit monsieur de Voltaire? Moi, je me sens démoli. Tant jacassé vous altère. Allons vite au bois joli. La douce nuit vient d'étendre sur les bois son bleu manteau. Ma jolie, allons entendre, assis au pied du coteau, les rossignols du château. Vois donc, la lune se lève. Nous nous aimerons tantôt. Embarquons-nous par le rêve. Notre jeunesse, à tout prendre, ressemble à ce vin nouveau dont nul ne se peut défendre, tant il vous monte au cerveau. Et nous buvons au cuveau. Mais la fête un jour s'achève. Il faut pleurer comme un veau. Embarquons-nous par le rêve. Qu'elles étaient d'un vert tendre, les feuilles de l'arbrisseau, qu'il faisait bon voir descendre le joli petit vaisseau. La vie est comme un ruisseau, si limoneuse et si brève. La tombe touche au berceau. Embarquons-nous pour le rêve. Aussi frêle qu'un roseau, près d'Adam, notre mère Ève file encore son blanc fuseau. Embarquons-nous pour le rêve. Le soleil a secoué ses beaux cheveux sur le monde, et voici, Dieu soit loué, toute fraîche, rose et blonde, ma gentille Rosemonde, ainsi que manteau de cour, sa chevelure l'inonde. Entrons au jardin d'amour. J'aime son air enjoué, sa perversité profonde, ouais, j'en suis tout engoué. Moi, énorme burgonde, à la face rubiconde. Mon petit, bonjour, bonjour. C'est l'instant, c'est la seconde. Entrons au jardin d'amour. Je t'en prie, c'est joué, chère belle, ou bien je gronde. Mon cœur est si pur roué. Si l'on veut que je réponde, il faut bien qu'on me seconde. Entends battre le tambour. Là-bas, vers Golconde. Entrons au jardin d'amour. Princesse de Trébizonde, 3 saluts, un petit tour. Entrons vite dans la ronde. Entrons au jardin d'amour. Pauvre homme champêtre, au bord du lignon, j'ai trop mené paître mon troupeau mignon. Jésus, quel guignon, ma petite Hélène m'a fait plus d'un gnon. Baise-moi, vilaine. Si j'ai pu paraître un peu collignon,
Mon cœur n'est pas traître, à peine grognon. Mon gentil trognon, j'ai la bouche pleine quand je dis ton nom. Baise-moi, vilaine. Demain je suis maître d'un joli pognon. Nous irons, peut-être, dîner chez Bignon, puis à Montlignon, courir par la plaine. Défais ton chignon, baise-moi, vilaine. Je suis compagnon de la Marjolaine, et franc bourguignon, baise-moi, vilaine. Notre vieil univers, décidément c'est triste, a la tête à l'envers. Il revient pessimiste et même un peu banquiste. Bah, je sais, près d'Auvers, un très bon aubergiste. Faisons de jolis vers. La belle aux yeux pervers, aux grands yeux d'améthyste, dont 3 ou 4 hivers, je fus le guitariste, marié de soliste. Ondoyant et divers, ton petit cœur fleuriste. Faisons de jolis vers. En dépit des revers de l'écriture artiste, les bois sont encore verts et la gaieté persiste. Me ferais-je trappiste? Non, non, c'est mon travers de rire en bon fumiste. Faisons de jolis vers. Au couvent symboliste, je ne suis pas convers. Prince, Dieu nous assiste. Faisons de jolis vers. Au royaume de beauté, plus d'une aimable folie vous tient longtemps arrêté. Œillet, muguet, en colis, pourpre, tendre, un peu pâli, chaque fleur a son galant. De toutes la plus jolie, c'est la rose au rosier blanc. Dans l'ardeur du vent d'été, l'une, en riant, vous supplie, au cœur de l'autre est resté un brin de mélancolie. Mais la merveille accomplie, qu'on ne baise qu'en tremblant, et que jamais on oublie, c'est la rose au rosier blanc. Son insolente fierté des si hauts vous humilie. Elle a le signe enchanté qui lie, hélas, et délie. Jamais elle ne se mésallie, la reine au parfum troublant. Sa gloire est bien établie, c'est la rose au rosier blanc. À la princesse Aurélie, j'adresse d'un cœur dolent cette amoureuse homélie. C'est la rose au rosier blanc. Les papillons du matin s'en vont sur la mer qui brille. Sur les flots de verre satin, le ressaim bleu s'éparpille. Puis la troupe entre en bisbille, et c'est comme un tourbillon. Va réveiller la jonquille. Vole, vole, papillon. Te voici, mon gai lutin, ma mignonne, ma gentille. J'entends ton rire argentin qui me trouble et m'émoustille. Avec mon cœur qui frétille, j'ai mis dans ton corbillon les grands biens de ma famille. Vole, vole, papillon. Oh, Dieu, le joli tétin, les tétinets qui pointillent,
Il me faut le picotin, qu'on doit tout joyeux de riz. En place pour le quadrille. Le vent de ton cotillon m'arrive à peine et je grille. Vol, vol, papillon. Mais tu ris, méchante fille, c'est un blond chef de rayon qui, le soir, te déshabille. Vol, vol, papillon. C'est ma mignonne, mamie. Sachez qu'elle a débuté sous l'œil plein de bonhomie, du génie de la liberté. Elle a jadis hérité, c'est là tout son patrimoine, d'un joli fond de gaieté. Elle est du faubourg Antoine. Jamais n'est trop endormie, sa charmante vanité, mais elle ne fût-ce mis. Même dans l'intimité, elle a plus d'un beau côté. C'est une fleur de pivoine. Oh, triple, une rareté. Elle est du faubourg Antoine. Elle n'est pas de Jérémie, qui n'admira sa beauté. Au moins 1 heure et demie, ses yeux ont tant de clarté. Je l'aime en âne batté, et mangerai de l'avoine pour la voir tout un été. Elle est du faubourg Antoine. Pas trop de sévérité, prince. Écoutez un bon moine qui ne dit que vérité. Elle est du faubourg Antoine. Tartuffe, l'excellent homme, qui fut tant considéré, ici comme en cour de Rome, vous le pensiez enterré. Allons donc, assez pleuré. Il était à Cracovie, mais hier il est rentré. Tartuffe est encore en vie. Sage, prudent, économe, et soumis à son curé, en tout lieu on le renomme. Partout il est vénéré. Après qu'il a bien bavré, sa benoîte âme est ravie. Au fond du ciel azuré, Tartuffe est encore en vie. Au reste gracieux comme un petit habit mitré, rose et frais comme une pomme, de toute vertu parée. Son pain toujours beurré, sa table amplement servie. Dieu le veut, c'est donc sacré. Tartuffe est encore en vie. Vous, maudits, pestiférés, si vous en avez envie, empiffrez-vous de poirée. Tartuffe est encore en vie. Un soir de l'autre semaine, que j'étais presque éméché, je vis la belle Germaine, triste comme le péché. Ah, c'est que j'en fus touché. Qu'est-ce donc qui vous afflige? Et pourquoi cet œil fâché? Anatole me néglige. Mon Dieu, quelle âme inhumaine! Anatole, un débauché? Ou bien quelque énergumène? Lui, c'est le parfait Miché. Jamais il n'a découché. Tu veux pas que je te biche? Non, j'ai le cœur empêché. Anatole me néglige. Alors c'est un phénomène. Il ne t'est guère attaché. Qui faire? L'amour nous mène contre cet amour haché.
qu'à son tour il soit lâché. Calmez-vous, lui dis-je. Elle a toujours pleurniché. Anatole me néglige. Prince, si j'ai l'air penché, comme un lys blanc sur sa tige, n'en soyez effarouché. Anatole me néglige. J'ai l'âme tendre et simplette, et ne suis pas trop fendant. Par le monde, à l'aveuglette, humble, je m'en vais rôdant, nul épate. Et cependant, si je pouvais être mage, comme le sort Péladan, pas moyen. Ah, c'est dommage. Que ne suis-je décadent? Quand Rose est à sa toilette, elle plaît, c'est évident. Un bouton de violette, ouais, mais rien de transcendant. Je reste, en la regardant, aussi sage qu'une image. Ah, Dieu, le buisson ardent, Papus, la môme fromage. Que ne suis-je décadent? Pâturé sous la houlette du gros berger de mes dents, mieux vaudrait la ciboulette qu'on mangeait autant d'Adam. Quant au Parnasse, oh, tordant, regardez-moi ce plumage. Le bon vieux n'a qu'une dent, et quelle voix, quel ramage. Que ne suis-je décadent? Prince, la fleur de cet âge, ô mirifique pédant, souris à mon hommage. Que ne suis-je décadent? Ennemi de tout satire et vieux pêcheur impénitent, quand il s'agirait d'un empire, on me verrait encore chantant. Mais quoi, n'est-ce pas irritant d'avoir ainsi le diable en croupe? Quel compagnon peu ragoûtant, toujours un cheveu dans la soupe. La belle aux yeux qu'on ne peut dire, la belle aux yeux qu'on aimait tant, un matin s'est mise à sourire. On se sent le cœur tout content, tandis qu'à genoux on l'attend. Monseigneur riquet à la houppe, vous l'enlève tambour battant, toujours un cheveu dans la soupe. Ces goujons qu'on ne saurait frire, on les a pêchés à l'instant. Ce Mâcon, qui n'est pas du pire, est natif de Ménilmontant. Ce Roquefort est bien tentant, mettez-y seulement la loupe, il aura plus d'un habitant. Toujours un cheveu dans la soupe. Vous riez, mon prince? Et pourtant, on vous a fait sauter la coupe. Avouez que c'est embêtant. Toujours un cheveu dans la soupe. Au bord de l'Yvette ou de l'Oise, on aime entendre, en s'endormant, la fauvette qui vous dégoise, joliment son léger tourment. Le moineau, c'est un garnement, la bergeronnette est touchante. Ouais, mais quel ensorcellement,
tandis que le rossignol chante. Dans la grande paix villageoise, l'amante vient avec l'amant. L'une a des lèvres de framboise, l'autre un cœur qui jamais ne ment. Tous deux s'adorent tendrement. Quelle belle serait méchante, sous la splendeur du firmament, tandis que le rossignol chante. Fût-ce un notaire de Pontoise, venu pour faire un testament, fût-ce une dame très bourgeoise, unie, oh, par le sacrement, avec tout l'enregistrement, en cette nuit qui nous enchante, qui donc n'aurait le cœur aimant, tandis que le rossignol chante. Les ans s'écoulent, tristement. L'eau s'en va de l'urne penchante. Aimons-nous encore un moment, tandis que le rossignol chante. Plus capiteuse que le vin, tumultueuse comme l'onde, la femme est le trésor divin. Mais, brunette, châtaine ou blonde, qu'elle débarque de Golconde, de Samarcande ou du Japon, son cœur ne bat qu'une seconde. Ron, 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 petit patapon. Hélas, on interroge en vain l'âme légère et vagabonde. Personne encore, pas un devin, n'a su lire aux yeux de Joconde. On cherche, on crie, on pleure, on gronde. Il suffit d'un minois fripon pour que le sage se morfonde. Ron, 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 petit patapon. Et toujours, au pays sylvain, tourne, tourne la folle ronde. Au creux du céleste ravin, toujours croît la fleur est féconde. Il semble que la joie abonde. Ah, l'amour, quel joli poupon. Mais croyez-vous qu'elle vous réponde? Ron, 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 petit patapon. Ce cœur passe comme à ronde, passe en levant son blanc jupon. Prince, ainsi passera le monde. Ron, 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 petit patapon. Pourquoi donc, ma petite amie, me faire si vilain accueil? Pourquoi donc, ma belle endormie, t'agiter comme une écureuil? Est-ce que j'ai le mauvais œil? Fille, qu'as-tu fait avec Constance, dimanche, au moulin de Bonneuil? La chose n'a pas d'importance. Vis-tu jamais cette momie, Boileau, dans son jardin d'Auteuil? As-tu de notre académie seulement contemplé le seuil? Je sais, là-bas, certains fauteuils que l'on guigne avec insistance. Ah, mon Dieu, le risible orgueil, la chose n'a pas d'importance. Qu'on soit professeur de chimie, ou gai chanteur comme Beauvreuil, crasseux ou plein de bonhomie, habitant de Brive ou d'Arcueil, tous, on se bute au même écueil. Pierrot finit par la potence, et Socrate par le cerfeuil. La chose n'a pas d'importance. Je meurs, ami, sur mon cercueil. Sifflez l'air de la reine Hortense. Surtout ne prenez pas le deuil. La chose n'a pas d'importance.
J'ai beau, dès le petit matin, mettre le nez à ma fenêtre, personne à l'horizon lointain, que la gloire est lente à paraître. Bah, suis-je fait pour le connaître? Quelques jours je m'endormirai, comme Titi au pied d'un être, quand on m'aura bien enterré. J'y perds, ma foi, tout mon latin. Si ma haute ainsi s'enchevêtre, c'est, bien sûr, le faute au destin. Et me voici presque un ancêtre, humble des servants, pauvre prêtre, qui ne pouvait pas s'y curer. Quel bon évêque je vais être, quand on m'aura bien enterré. Pour le moindre petit trottin, mon cœur flamba comme salpêtre. Je m'affolai d'un diablotin, qui plus d'un soir m'envoya paître. On me trouvait par trop champêtre, et j'étais peu considéré que le cœur dont je serai maître, quand on m'aura bien enterré. Douce maîtresse au cœur si traître, ô toi qui n'as jamais pleuré, qui sait, tu m'aimeras peut-être, quand on m'aura bien enterré.